Hola chicos, vamos a jugar. Vamos a jugar. Vamos a jugar. Lo que tengamos en muchísimos amigos. Vamos a empezar. Encontrar lo que falta para los niños. ¿Y qué me van a ayudar los niños? Empezar el juego. Vamos. A ver, yo sé lo primero, yo vamos a buscar la madera. A buscar madera. Cogemos la madera. Eso no. No sé, lo puedo coger. Corre. Vamos, por ahí. Yo no puedo enseñar eso porque... no lo voy a... ¿Qué me hace eso? ¿Planta? ¿Cómo que no se puede? A ver. Ya, mira. No me importa. No importa. Para ti. No, coge esto. Zanahoria. Aquí hay más zanahoria que conejo. Bueno, saco. Ya, 5 de 5. ¿Qué saco de mi cosa? Porque en la vida real tú puedes poner un saco con más de 10 cosas. Mira. Una ropa. Acá. Ahora sí, ahora sí te pone rápido, pero por ahorita no te pone rápido, no. No, por lo contrario, ahorita sí no te pone rápido tú. Oh. ¿Qué hace un conejo del lago? Esto. Cosa. ¿Qué hay? ¿Por qué no come conejo? No mejor. Ay, claro, que sí. Wow, se me importa. Ya tengo una pata de conejo. Pero las patas de conejo son para comerciar. Obvio. Bueno, zanahoria. Ya se hizo de noche, vamos. Pollito. No viene nadie. Ay, me encantó. Sí, pero... a ver. Toca fuerte. Hombre, el ciervo ahí. Hola, ciervito. Yeah. Me van a comer. Ay, me van a comer. No, te voy a plantar una plantita para que te la comas. Tan rica que está. Tiene. Ahora, ¿cómo te dejé ese ciervito? Ese ciervito. Cometo. ¿Qué dejan todo esto si ellos saben que eso es para plantar? Hay árboles. Entonces, ¿qué que tiene que? Porque no quieren que esté rápido. Wow. Ay, mira, carnura. ¿Qué más puedo sacar? Ya,
Ya sí sobrevive. Ah, ya yo sabía. ¿Qué tú me puedes dar? Jodiendo. ¿Qué puedo promedio? Ah, una chica. Ay, pero jodí mi idea de que ya encontré niño. No, muerta. Información. Eso me importa. Ah, no, yo no quiero revivir a gente. Yo no tengo nada. Lo que podría ir. No, no veo nada interesante ahí. Ay, maravilla. Si yo tengo un hacha mejor, bueno, pero mejor. A ver. ¿Sí ve mejor? ¿Qué lo pido como? Ah, mira. ¿Qué lo pido? ¿Qué fue lo que cuánto? Ah, medio de tiempo. Wow. Ok, eso bueno. Lo acabé de decir. Pues madera. Vamos. De madera. La conejito. Ahí. Toma. Vete. Una cosa me quiero. Qué poco. Bueno, voy a coger esa. Está bueno. Hombre, yo creo que vi que aquí habían como linterna. Ay, ¿qué ves? No, un lobo. No, lobo. No, no, corre. Corre, me te va a comer. Corre. Ay, no, la noche se seca. Wow, que tiene eso de bueno. Se seca. Hasta la fogata. Ah, oye, 9. Oye, no corre. Ahí ya lo veo. Luego yo sé que no se no, justo aquí. Ahora, bonita. Sí, no está bien aquí. Ya, ah, no, yo creo que no pasa que yo no veo mapas. A ver, que por gasolina. Ah, para comprar. Pero no ya sé. Oh, Dios. Así comido.
Entonces no llueve. Sí. Pues, mira que viene aquí está. ¿Por qué hizo plantas en el mismo lugar? Ay, pero yo voy a buscar la linterna. ¿A dónde era? No se ve. Como que de día no como de noche, que no se ve nada. Así para acá. Ojalá que no hagan los... Sube. No me caí. Y otra vez. Vamos. Sube. ¿Qué fue eso? Un lobo. Me dediqué con un lobo. Le metí aquí el Inter. Para noche, para en pantalla y se va así. Toma. Tiro. Corre. Ah, mira, metal. Muy bien. Ay, grande. Ya fue aquí en mi jueguito. Qué raro, no me